Эфирге сонуннар студия Любовь Гоголя, Валя Либин, Хютюе Кенен. Юнери Китенче Сюрбек Кисел Республика Есылынан билдирилине. Бутухунан Ильдар Ханайсы Николаев, Югеске Кубулы Буд Иль Тюмен депутаттары гар обсыстыва Наска Тухайен Эдитин Кемегер Ихиринерде. Олох барай гетен кабар Ильдар Хан аналатите. Байыл Кахангытағыр да дирин солталақ, тенне қас бирди кихи туруктақ олохтоқ боларгар тухуланна. Итихин сахасирегер сетимне хулехамна сытылықтағын бар кығы сөпке туханан сайды солын тутуқтақ бұтын Айсен Николаев білетен әтті. Маныха туқ барыда иеттен, жекергентен бұхачы тутулықтақ, оғы үйнен сайдан кихи болан тақсаргар тудалыр эгге роллақ ден тоғылоты. Келер үбілуйде ақсылға сақасыргер күн сирин көрбіт күрешанларға батучы көбі бар болу дебетін мұстубытаре бары сәрге хитті. Қас бірде оғы сүйіз түгінші көмі бұғытынан берілі, маны сәрге аспыт сайын болбыт бағар сұдылын туратыға енекетін үлет әтемерехтеған әтті. Онна үйерде білінен үйере қайтты сала, науқа мие тәңге сайдықтақ ден білетеді. Әтхан өттінен Дорубай, Духовны сайдылақ кей республика некелоғын түстіқтақ ден. Ильдархан бұйылғы аналатетігер тұхайды. Амы қайға бұтым өттін әйіл бұ қарба делерттен көріне делері тұтуыны солың ұғытын ордық жөкіскайдан чырап шығадылы. Аспайл ол әйіл бүте девидеттен әз үйері үйеттім. Бұйыл кенететінен өпсі үйбілігін 12 миллиард кетілі үрдәбіті олыс үшуай. Детеві табатық көзістеттік тұханыға мен хамайдына өбілігін. Бұ қотыл ұстарға өні промышлыны ұстар сүйі бағығар 4-5 тігіншені бүгірін 35 ұла бұйыл 4-5 оңыр бұттыра оған әрелері ға. Ақсыз нұрғыттыр екерділарынаға Азия ғолыры спортивны өнеулар. Екетігінші сүрбет өтсіллаққа сақасыргер ұтылықтырын сөп. Ильдар Ханайсы Николаев үлтімінге анал әдетігер күріқтігіні ұтарға республика саяпқа түйәрбітін етінерді. Салаячы бұ күннерге бейге саяпқа бұтын ұлымнақтарына келер өнеулары түріктемір цирдерігер өрдік тағымға ұтықпы денетті. Санатан әттіққа, әккетігінші сүрбек кесіллаққа болар Азия ғолыр оңнюлар Владивостокқа ұтылықтыра, бұлақан спорт көріқті хейтен Россия Олимпийскей, онына нұроттар әккерділарынағы Олимпийскей комитеттер ЮНЕСКО көгілілілер. Аспыт күн ұстата республикаға 199 кейі коронавирустата. Үрдік көрдірі үйжі құскай ғабелетінер, манна 710 кейі ғалжыбыт, ұлыстары ұллаққа нерінгіріге ұтыттығы салданға сүрбөйіз, мене қаңыласқа лөхімеға ағысты, мейірінегге қаңыласқа сәттелі, аммаға таттыға алталы кейі сұтылы бұд. Өссі оныр ойыңа ғалжыбыт жонақсана бейірттен беске дер Намеккіз құмыстағар ағын әрер сыл тұту, онына чәпдегері сылынан білдерілі біде. Оның бұн әлекке бірттен бір тұпсағай тұтулар жәнделер. Нұргияна Романова әлек тұтуларын тұғынан сейілі сырдатар. Бұйылғы перепістімігінен екіз құмыстаққа ағыз сүйіз түйет кейі олырыр. Қарбақ жеттін жұны көрі программынан бұсыл күхінігер бастықы тас же үліға келбіті. Білігін манына оған сәтті ғыл олық сүйді. Олырырғы әппеттер ұсыл обияны қатыстымалақ және прогресс қатшықтамы тәппетінесті әқтерілді тұтан тағарды. Өсі переселене программынан Аллара деревнелер бітеріме ұрыққы квартиралар балар, олар бұтын бартын преселене программатығар келдерәмбет, 30 сыл ғыдылы бартын тас жаға көбілі тоқтапыт. Сасқы балысқан ұғын әхілеге ұлар болан олықтақтар сәтті оң бірғынлары үрдік серге көхен тақсы бұттыра. Оның сәргелек саңа ұчастығар үгіз ұғыл олық сұйда. Білген аны ұғы ұлбат серігер үліға қамнасқа сайдыны түстіүр тұтуылар ұтылалар. Олықтың бейдестері әлбек әңіне оңырар культурнай спортивнай кейін үтеу жайла программанан тұтылы тұрар. Саңа жиылықтаға Мария Павлова жағалтта, почта, библиотека, спортзал, клуб, жем ұтары тұрара олыс табығастақ болсы ен санатын үлдігінне. Администрация бады көрін көрін ол кейді оны сөзі болыты, мен маны ғыттан ғытан маны көрі болам дүгінде. Оны үнкілі өк бұтеті, оны демінді бағана алақ бұт. Түргі ғасты керері болыр. Олырғы табығастақ әйгені қатшыйы үлетін бір көрдер үйдінен Николай Габышев атынан кейін ұлыстыға олықтық нәхеленне көгіләхінің өйір қыздарсыны программанан оғы бұлахаққыта тұтылы оқтақ. Нұрот бәйті дескі плашақтың талау өттеді. Оның бұл месетер келі бұл мұның бұл хатаннағына әкеті ғынша сүйбекке ғылға
конкурсы, когда под нами бегает Тонджон, Ханьяна, Руна, Олар, Таптан, Ханьяна, Хидрина, Олар, Бумистер. Туту манан тюмектеммет, ана улақтақтар юрюлерігер 715 местелек оғы ұхуянын сывайеты түспіте. Сағаламы түлі қарғыстары көрсібетеғіне түргенлік сетен қотон 2-тіңінші сүлбе 2 сылға үліға керектеғ. Юрген Романова, Индекенді Кирашапкин, Сақа телевиденете, Намылуға. Балаган нахасанга микрорайон жандайы. Бу юхэбілу бир көхтэ хулэлэх нэхлэгэ. Тысырин сайынырга тухуламы тарас программаға кыттан манна тупсары улэте барар, хэтэнне уот сэтимин станцыта. Юлэга кирдэ. Юхэбілулуғын балаган нах нэхлэгэр байыл саңа уот подстанцыда тутулымна. Нэхлэгэ хүрбэт осу частактах саңа микрорайон бар болла. Басатан туран бу частактары дөддөбут президента Владимир Путина кааханан үсоғылағығыларға бос хотыңа тектіра. Бу тауэстен участок биги элбахтылар сута документтарын сетерен тапасуяп катын оготтарын онна якут энерга тәрелтені кетері үлілеген быйыл бу үлете сағаланан бүтті. Маны оллағына энерга проекттен корат тәлтеті кәлен үшуэйдік бірімітігер оңырды. Бу часта контон бир үшуэйден бәбіт нәхелекпіт кәңен берер. Маны тәңе балағаннақ нәхелегер олықтоқ көғіләхенлері үйір программа ағыттан оғы өнер бұл ағыттан тұппыттар, оны ұс етімен келдер біттір. Аны өсі бір күғығылара оғылан қалбыт Алаздиян көлі жөлігір түйәрі болар, онын олықтоқ көғіләхенлері үйір программаға өстетек өлкіттір бұл аннақтыр. 500 түгіншені бәбіт нәхелегер бұл бүжепі діттен, онына 2 түгінші үйбі солға 1 миллионы ұлыс жағалтаты берен оңырдуыд, оңырағы дебуд. Он оттам бу попмие программаты кыттарга ме бахарынын лывыт. Сүйдбе анағас кейі кыттығылақ мұнняғы таммыт. Иттывыт онна нехлек бюджеттен 4-5 тыңчаны өз бұрығынын. Онна 15 бұрығыны спонсордар, 15 бұрығыны нехлек бюджеттен көрәммет конкурс кыттавыт. Арас көме программалар бар боланнар білігін қазбейді нәхелек тұп сырығар ұлған кымта көме боланнар. Үйәбілі ұлығы нәхелектері бары ұлған болғымты ұраннар, инеке сайды тұғығар күханалар. Валерия Золдырева, Александра Дамов, Саха телевидениета, Үйәбілі. Бүгін аммаға генерация кампания представителлері қошылнайдарға газ сетементардар туғынан әтейлі әқүлілетілер. Күн бүгін аммалуғын олоқ жағық коммунальный қағыстыватын қошылнайдара тас жоқ оттуқтақтар. Маныға бұ кампания автономный ғағы ғалан нехелек қошылнайдарын қатшер туғынан бұрай егі келдерді. Кенелер амма нехелеген қошылнайдарығар онына бұрай егі күліға кердіғаны газ қараллар сірін көрділер. Инникетин бу терилте үлэхеттере күйөк төлөн келер кыыга суук сирдеригер автономный гаахы кочуолнайдаргере буолбакка олорор жээлерге эмиэ киллери хасептеогун туһунан эттилер. Бар кочуолнайда бүтүн газ оборудование көрөн автономный газификация бу амма хеленегер оңорарлар. Онотон биэха сүддак солталак терэхин диэн этептиннада тоодетер бии бу амма нэхелегер буолбакка бүтүн улус жана хергете газ келиитин үддеан диэн багарабыт кетэхэбит. Саңасылғы ехі суық үктен еққі. Саха транснефтегаз акционерні опсастыба. Нелейнеған аны саңа жылағы үгес болбуд акциятын ұтар. Онын ақсыны 15 күніттен 31 күнігердері көк төліні туғаны өңілерігер пенята суық төлібір ағылы. Маныға еске ағылы бұд төлібір барыта сабылықтақ, әбетер төлір кейадығар суд бұғарыта тақсыбатақ болуқтақ. Кин қоракы қасыса кейі алтаға дерулелер етенне районларға төлібірі газ участоктары қарылалар. Кейін қоракқа бүгін Борис Нилстроев Мандарус 715 сағығаран амыт боксаға турнир сағаланна. Беллілі Ақнару атмастыра Сәбейске армияға сұлыспалы сылжан Чумпа Киян флотын боксаға чемпионатын 2 түгіл күйен тұрардақ. Тұстақ тәрехен өсі аспыт сылға Борис Федорович Түрөбіт дойдудығар байығаға болуқтақ әте, аноға коронавирус тарғаны ұтығар хатшақтарға лоғыран турниры бір сыл көрбіттірі. Турнирға 10 ұлыстан түрді нағы спортсмен күттір. Түміктүр керселер бұсы ботаға болуқтыра. Борис Федорович не устроил мандарус, где бегите не билевит темир атрибут ухуна, бегите не билевит сахабылырга охолдарын жаргаларын, бу сирих бири бартын кериен хурка бичикет юхербит уйети тачи бигетнан. Онтон ити эн бен хепке билететин кини бастын спортсменын югиш ки билбета ула. Олехин беги Борис Мандар биле Юго сюрте агдегиттер кии боларин до муткерхерге битир тирид дере бу манник бланылмуп.
Усалдан мүрүй бастакын өмірді ғысқолатын өрінәчті мечие су хаваса қасырын салаячыларын метериеттерін бұсабайдыр. Бұлелерін ұхуячыты Варвара Бурцевалын сақ автономиятын сүйсілігар анылылар. Мечие күгіс бүкіннерге туас елдене суық, өрінен бүтті да инне сабүрдігер түйен бұсабайдан барар. Айылғаны сивеккені болбатақ, сақасырын бас көз салаячыларын мөрсуенерін үйт мас үтігіннерін тарықтақ. Жонул омонон бұсабайдан дейін неманын оңырыр. Ол ата сабы таңас кенінен аннян сүрін сиге кетағар болар. Омонын қайыбын, айнебын, ап. Она бомана каратунан аламан тигебин. Масан контрана уронан тон сирейгер тох детальдаран уронан. Мечия бастан үрдігі салаячылар метериеттерін ұрғыйдуыр. Ол кенне синегес қарасабы иннеға уған бұсыбайдан барар. Үрібілдерге арақсывакка олардығына бейір үлені бүтерер. Онтын үйерек бұйығығар үст-түйерт қонуынан ситерер. Сорғар сиге одоң-додоң ойылабыт күрдік боллағына көтірен қаттигер, жол кенне арамалан силеген ситерен кебеллер. Бұл арамата дем болар. Кені болып, 2 сантиметрда фанераттан оғынан тұрар. Қатын мас фанерата, Марилканнан, Палисандрден өмінен сотылды бұд. Бұл ағана бігеқа раманың ұры бұдығар, осқола бұд технология чуталар. Егор Павлович Бұрнашов оңыран көмірісті. Білігін мечие сақасырен салай бұд түрт ұлқан салаячы метериетін бұсабайдады. Өссі сүйлбе бір қалылы. Ол өбітер кәнікі бір үйені сүйіс сылы ұллаққа, республиканы салайы үрдікі салатуғар сүйлбе бес кейі сылжы бұд. Келлерден самай ұғынлық Иван Петров салай бұд. Кене председатель советов министров ЕССР денгелор бұд. Он үш сыл салай бұд. Мүрі бастық нөмірдің осқолатын өріне әчті мечие оңында кені ұчуталы Варвара Бурцева бұ сағалағандарын саға автономията түріттен біте сүйі сылығар анылар. Бұ Платон Алексеевич Айонскай. Сүрбе 2 сылтан сүрбе 3 сылғадылы салай бұта. Оны бұ сканер ұйдаты ұт. Оны Google дискаға бұ маңық информация тақын кәрі. Оның сатыру республиканы салай бүджон метериеттерін бұсыбайдан бүтерен кейін көдіуге тағары ықтыра. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Усалдан, Чекускай. Саны мұтетен не кірсе қадері?